Үтөкүнүнөн эхиги ааханыран неделе сонунун кепсир күнтөн күн берини көрөгөт студияга Оксана Устинова келибин. Аспыцылағы қалан бүтәхек 16 сылғы бір самай ұрысқаллақ болбута. Айылғы ғыдула 15 ұлысқа 600 нәхеленелі ақпуну тұхынчы 400 жені 5 тұхынчытан тақсы жону қарай бұда. Құрымны балтыра миллиарды қоғыр бұда, оның бұйыл бұлырыңы қаттына қатыланматын тұғығар. Сасқы қаланы әтәңе ардар сұрықтақ, күстәқ білімдіне барда. Сақа сіренер үстергер балығынены Евгений Тайтонов кетер. Устах улетер билетилерден республика рустера быйыл урукусыллардагар олох эрдэхнилер. Элюэнэ рысмуха саха сергер ыгымайын 8 күнү гарастивиде. Онтон Мусалын кирбите Ленске коратынанынан бир күн эрдэлэн ыгымайын 13 күнү гартивиде. Покроска Джокускай кангалас участыгар көмөр муха 2-4 хонук эрдэлэте. Бый 16 күнү гар кэлбите. Түнүгер Джокускай гатибите у кутталы юэскэпэде. В районе Кангалас у нас были подвижки. Уже на 16 часов в Кангаласах наблюдается густой ледоход. В районе Якутска на 16 часов уровень воды стал падать на 7 сантиметров. Но, как мы видим, наблюдается густой ледоход на всем протяжении реки Лен, начиная от Алёквинского района, ну и до города Якутска. Интенсивность ледохода разная. То есть от редкого до густого. Он танатын улустары ланкардыққа көп негелегіттен 5 километр тейтчі алдын өрісі участығар ғымайын 13 күнігер дәрбі тәптелер үлеріне ұйтар сухал бәлі құлалады. Бұлырын манына қары тақсы бұта. Еті түмігер ұқұттала кейбіні ағыры бар бұта негелег қалаңы ұлықанды кәмсе қалай біта. Онан білігін дәрбі тәптері бұлан бұхытнан барда. Улахан мус хонута, он не мне был ринут, так был дан турребит. Он на ровно сейчас, он мне тогда дебитеп три морду, вот ты мне говорят, он выберет лет на кота хедян, кота крюбит угар, улахан мус вот тот на хайдан. Быйылғы сылғы ордық ұстық балығынна қалыма үріскі бәлетенне. Ол күрдік үйәе қалыма ұлығын зырян кәбі өліген анынан ғымайын 14 күнігер ұу тағыма өрі күті құлілен сөмелер көтер балығатын ұғыл бұта. Маның қақсаллағы бұғымай ғыминистер сөйтін сүйтбе бір кейлағы екке оперативіне бөліға орта қалмаға көтен тейді. Бастығы бөлік орта қалма қоратығыр, онтан еткіз бөлік зырян кәғы өләйір. Маңына ұу күтталлақ тағымға ағыяқ сантым өзірінен тейбеті. Бұғы оперативіне группа бұд, Эпетир зона таден орта қалмалуға, онна аллара қалмалуға. Онна мұз барам бүтер дерем, онна бар болу бұд. Кәлін Черскай деке передислокациялық бұдын, ну, зависимости от обстановки. Икі күнінен балығыне тұпсан ұу түйен бар бұда. Онтан бүлі өріскә бұлырыңы қартығына қатланына. Манна сатар ұтығар мұз қарыта тақсан ұлығы сүрдінен ұқсаллақ бұғығамайгыға бәлем болуыны білдер біттірі. Қалан ағар кемегер ұу нүрбін көрегінен тақсан сәтті жиға құтталу өскеті ғырытты. Маныға көмел мұға әтенге ахан эвакуациламы жон бары жейлергер төнінілер. Круг хылайы хас көгін маннык балығыня түбәбіт ұнытты негілі ғылавалыра предпринимателлер хаппасырын ағылан әхілдер. Ебілігін ұттын ұлыс аға бағылығын дегалы тағысты күндәді түгір бұру мүлетін ағылықтақ, екі бұру. Тамархот түгір ұныты түйкөні түгір хылайы бұтары таққар. Онтан амма рөйсетенге мұстан растынан амма ұс мая қайысқанан намно паром сылжан сағалата. Біліңі тұрғынан паром күн айы сарсы да 9 частан кеғе 9 частқа дері час айы сылжар. Оларан масына очаратыттан көрін сыры олар еғын сөп. Ол күрді күра үктақ масына туарағына 3 мүхәк 5 солқуай, балтара тонынлақ масына 5 мүхәк солқуай болуға. Етенне олақан тағастағы масыналар төлебірдерін ұяғыныттан көрін сыналықтыра. Бо амолоно ним стасета, вона ленатаку бактарисне прокосто бікрулен тумігат балрингатен, бо паромачар, макаре далдарка хаджара дієнери невіт. Біліңі тұрғынан сасқы қалан әтенге күрді кәрәрі әссі бүлі онына алдан әбә олара өліңіға түхәліктер. Тұстағы үлхеттер сабағалығыларынан маныға дері 1-2 қонық қалан тұрар. Евгений Тойтанап, күнтен күн, сақасыра. Отынчы Кускай саңа водозобора ан маңнагытын сасқы қаланы көрсір. Онуға біліңі тұрғынан нәхіленне, иғер ұғачыстывата аспы цыллағыны күтетің нәдаққа тұпсы бұтын бәлейтір. Водоканал компания лаборатория таққас 2 часақсын өлінеттен бұру болан, ұ өңгін онына жәнкерін бәрбек келір.
Бұлырын батчаларға үгеттейті ағы омырғын боллағана білеген етікөддірі ағы сарабырғын әтәңнәр. Оттан үрдебіл бұғытынан норма сүрбәне ағары қоқтақ. Оның саңы станция ұны үрді қайчыстығалақты қырастыры көстір. 5 миллиард салковай кәріңе суммалақ саңы водозабор кейін қораққа бұлырын тұтылығыда, әбек 100 тұхынчы кубическай метрін растыры қымталақ. Оттан жоқ нәхіленеті сұққаға ағуан тұхынчы кубометрге чугағыр ұны тұханыр. Ұны растыры станциялақ водозабор толыру автоматиканан үлелер, манна растыр сетемелері пұттар. Оттан жоғастағы екі ғылға қора сетемелерін онна магистралларын үрімінден саңа әбек кен қораты ұнан қатшы қалғатын толыру бұхарықтақ. Бұл бігі саңа тұтылығыт водочистой станцияға кәлін тұрабыт. Бұл бастықы павадығы ағықтақ бұл бұрылдауыны бұт. Олырын оттан әребіл бар. Тоғы дедіққа үріспетігер ұғыт қайшысығыда мүлттен әрер бұл бігі еккені дейлі болды. Ол тұқары бұл берір ұғыт рас. Онан тұн бұл станция бұт сөпкі үшөйді күлілері көшті. Оны тұн бұл бастықы испытайынетін бардағына тұн бігеде тұн бұл қорат ұнынақ қағандағына түркепді ұлты қоқ болу демет тұн әребіл бар. Қаланы күтті тәңінен ойыр бағара тақсар кемесі қаланыр. Аспыт күннерге республикаға 2 ойыр бағара тұрбыда. Ус алданға 4 ғалақ, онна қаңаласқа 35 ғалақ бағары мұлардылар. Оттан қалан ғылы еғіттін сақа серін ойырдырғар сүз 4-2 ғайыннақ 4 бағар бәлетінне. Мұныққа сереттер үліні ұтарынеттен республика сірігер отуғар бағары ұтары сезонылықтанна бұтығынан экология министерстві әтәхетінерер. Бұйыл тұстақ сезону түхімеғінен оқтағын көрілдер. Ол құрдық бұй 15 күніттен кейін әлінәңер бүлісінен ұлыстарын жоқызқай қорат ойырын фондатын сірігер отуғар ұлықтанна, ғымын сүрбеғіз күніттен ойыр бағарын құтталлақ сезона алттан әжіген индигер қалыма сүннен ленске мерінен ерінгірі томпоғынна сангар лесничестваларғыр сағаланыр. Бұ кемге айылғаға оты көйі тұтту қатшақтанар, оны кеспет жан административнай онна қолуынай әппетінесті кәтарды. Оттан қалан оны ойыр бағара тақсыр құтталлағы сезонын кемегеретені сүппіт жөні көрдіңірге сақа сіргер беспилотниктары тұған ұқтыра. Бұ аппараттары қаңыла сұлығын ой негелеген сіргер отуғары жән тұрғыттылар, беспилотниктары толыру бағылыр сұрықтақ балярная авиалиния компания Ижевской қоракқа 5 үлігетін ұйтан өреттірді. Оттан үлі бастықы түхімеғар орты көтігенан компания екке аппаратылы беспилотник күністері түйіндері 30 градус тұмныттан сағылан 4 градус күйасқа, 4 жастан ордық тоқтылы суық 3-аңар километрілдікке көтір үлілер көқтақ. Жүкізкайға Япония инвестордарын күнін білет әтілер, республика салалтата бірге үліліғе қайысқатын тұрымны көлбет. Япония бөліғар 5 инвестиционный бір егін білігіндерді. Мұныққа Япония инвестордара үлік әскілдіғын онына 2 түттен барыстағын білет әтілер. Сақа сіреуіна Япония бұландарын тұғынан сегілі Елизавета Васильева сюжеттер көрін. Ирбет тонгердігер тұрар жүкузкай қоракка бәйен орантығар бұд сібейхе ғыру атаға сылыр кетчі бар болар қықтаға толырыда қастынна. Сырдақ сәленедігер сылыр кетчілелер сайүрі теплица иккес уашыра тағылынна. Теплица климатын автомат техника кәтер. Бұл бұрай күлі әкерім бұйылғы ғылға бұланынын 200 тонна ғыру атаға қорат ұлық тоқтырын ұстолдарғыр, онына бұл социалыны объекттарға оғы ғойанларғыр ұсколларға керияға. Бұл бұрай кекес ұлчардың ғыната 760 миллион ұлқы бой, онтан 200-тен таққа миллионы бұл кредит. Бұрай кек үш этабы үлі әкелдіғана, беге жүкізгі қорапыт примерна бір күміт үйін ғыру атағынан бұл қатшер көқтақ теплеселер болуқтыра. Олеген, конечно, ғына өттігір ұнына бұл ғырсу, томат, ұнына салат ғына түтігір бәйтін қыладың келдері. Санаттаққа теплица аан бастықытын тұргұтық бірайек бұғытынан 2-16 сыллаққа үлетін сағылабды. Ұчаларғы сөйері 1-2 квадратный метрі еңі ғады. Онтан білінге кеккіз теплица еңі 10 төгіл кен, ола атаға, ғыру атаға, әме 10 отчынан әлбеғі. Салғы теплица 2 гектар еңі ғы үйіз ғачыраталыққа кердіңіне сылға 2-2 тонна ғыру атағын қомыр болуқтыра. Приступили к реализации третьего этапа. Он должен быть закончен в ближайшие полтора года примерно. Вот. Но мы сейчас завершаем как раз финансовую модель. И очень надеемся, что наши японские коллеги продолжат сотрудничество, в том числе финансирование третьей очереди теплиц.
Япония инвестордарын күнін итінен брабыталыстыбаға жүрліхи болан асты. Анығы республика без брайеді білгендерді. Ол егер Якутия авиакомпания Японияға көтерін сайынлары, Джакузской Гавада канал тарелді, бәхес нөмерді ұсетеменуны канализация коллекторын, Кангалас Рутан сайдар территорияға Алмаға кырылыр кластыры онына, республикаға өріз анығы флотын туту керер. Манығы делегацияға Хаккайда бан, Тошы Барус, VK консалтинг курдық улахан инвестиционные компаниялар берестебителері балылар. В настоящее время мы рассматривается реализация нескольких проектов. Якутия – это тот регион, который богат своими природными ресурсами, климатические условия интересные. Поэтому в дальнейшем будут самые различные сферы, в которых, я думаю, что есть точки соприкосновения. Примером может служить это обработки мусора. Сейчас в настоящее время несколько проектов рассматривается, и мы надеемся, что это сотрудничество будет расширяться. Эти курдук Япония чахны компанияларын кытта биргөлелеги сайдар чинчилях. Былырын сахасыра таздойдулар кытта табаар эргетидин опсай бұрығыдыттан Япония лүйде иккен ар бұрығын кетенгенер. Итинтен ниеп чоқ онна атын оттук экспорты бағайар. Хэбенетті қабылырын тексиге Рус гидра онна Жапон партнердыра кыттыған тыл күйінен оту қачайдыр ыстансын өлелеп біттіре. Салғы мандық тұтуыны черскеге онна әжгәне бұланынылар. Проект экология тюрьмы надла проект, вот это хане беги солярку матра на гаяту бус, солярку ма тон блин дизельник та сансу мэр был лана айлгага формулу хим битахар, он мы ханар буду проектры, буду кондер как раз бу экология тюрьмы то биранды до хаме бастин булар дойду, оли хам буду пун технологиялар бу бихирис пулька бутыга кандык пара кайсхага бу энергетика да булун те хайс батин за хайс хата булун атнигат декирелер мы ханар хаме тухалап он хаме надла. Джакузскайга былырын сылга 500 тонна медицинской тобогу матаркыхта охох бар болбута. Бу сытта арбат охогу Хаккайда корпорейшн үбілебіде. Бу хок уратыта сыты тахарбата болар. Бу хокка бек агыс 100 градуска умайар. Салгы халбыт гағы тыынчаттан такса градуска соқ оңыраллар. Бу курдук тулалы рейгега кухаган жайы соқ кәрейді. Этини тенге Канадзава компания сахасирин кин коротыгар бегу харайар қазды тутуын олоқа келдерер бағылағын білдер біден. Эти курдук инниктин дә республика сайдар кыгын толыру туханарга Жапон омукатуттен әлбәх әтии былан бар. Тытылыватақ айылғабыт сирибит опыт киене уратыта омуктар болғымталырын тардыра жақчы. Ол курдук тайыс условияға араз проектор бару балырга бары түттен табыгастақ тағаны, барыстақ тағаны. Элизавета Васильева, Анастасия Кубызева, Жолы Синакентьев, Семен Семенов, Сахасире, Күнтен Күн. Кылгастақты бұл кәнеттен бері біден салғық бұд бейгенден берге болын. Берене салғыбын. Саханефтегаз бұд бұсылға мәне ханаласылуғын Павловской сәленетігер не базатын комплексын бастықы очыратын тұтуыны түміктәді. Әбейгі өрілі ахар тірәхіне компания салалыптатта правительства ұлыз бірестебетелдері күтінілір. Елдар Ханайсы Николаев манна онлайн режимінен күттен бұ әбейек көмөтінен темір солу туханы көджуі саға сірен кейін өттігер жүкузкай қораққа барытығар білейден біледеді. Саңа бейек цистерналы қатты вагоны ғардыр кіқтағы балтыра километр ұсталақ темір солу туған ғағы өлелер автоматизированный станцияттан ағыстығынша кубометр ұбыға соттуға қарайыр ысқылаттан тұрар. Резервуар паркатын сыллағы әргері бұға қолан сылға 6-10 тоннаға тәңнеге. Манисырғы Джакузскайға федерация себейтен бұстық кемгелер қамығы етілләті, қамығы етілеттірі бір бастықынан ұғы келен гектар қығылғалақ боп ростырылымдыла муниципалі тәрілі бағылықтарын күтті көпсеттілер. Санаттаққа сақа сірігер олуңы ұйттан бұл соқуын үхіз түхімеға олыққа келерін сағаламыда бүйінгі күнге барды 500-тен тақсаса япқы кербет. Сыпыра тоғылуырынан республикаға жон ордық Джакузскай бүлілдір солығар оны қаңалас, мәне қаңалас ұлыстарғыр. Сер участығын ұлан тұйқа хайыстуатығыр оны тұз қайыстуатығыр тұттың бағарыр. Итерәрі бөттігер кәкке қығылға бар. Ол егер картографическай хетінерім әлтіға суол ес инженеріне инфраструктура суға бәлетінер. Бұқсанына бей ұғыз бұтыр түйтеншінді тақса заүлені кейбеті, онды күтанына білін үксе тұй сейгер, ғұсылы еспон сейгер. Онды күті білін түй сөз ауын сәті дұғыр батымыты, барты полностью росреесті шерез заспыты. Но сам основна проблема, конечно, бұл коммуникация. От, газ, сол. Үш основной вопрос. Және, конец, екі түйінші онты ұғысылғы бұйыл
Биус потуха кибите, был программа пилотный проект курдук. Кому коммуникация подводка теж. Был именно солом рута, утр дана, он на газ отдана. Айылғы хуктан қатасқы үйті тұту сағаланна. Хелек сүйілі ағастағылы сыллағы сұрғыт оларыр бекерілі ақтарарары кеккек қалғы қарер. Меге корреспондент Екатерина Мосова местетет тиен үліләді тедіне республика дүнен үйті тұту бүгінгі тұрғын оны қарғыстыр өріттірі ұрытан көрді. Күн сарға сарылы. Тұрымдада да Аканишниковтар сүйіқтерін үрдігер. Қатас сайдымығыла түгірік түрден соғыстатам, сөйіттен илейден арарбат. Қойу сүйегей жәнкер ары емісет барта бейкене үрдіттен. Өсі ордырынан үс тонна үрін үлгені тұттаран қарақта арналылар. Әлбәқ үттағы үші, 16 литріні берір сайын, 16. Атын әдерін ақтары 10 литріні берілер күнге. Аканишниковтар сүйелерін жоғдай көлге улаталылар. Олар әрі әбе білгінәрі мендәрір. Күхінін, қам тоған, уалан, күнге тоннан ары ұны үлейбінен баған улатабын ген қайын айманар. Айығылы ғатан олар бар әтебіне. Үшөй ұлақ әрге аңа деті тұтан берімбеден даңу 10 үлдесі әті үйті оңыры түсіпі кейден бағылақ бұттан. Қылыват болды бұлы. Құтырым етті бұл совхозның бұл көл тәгір олар ашылар. Бары әстілер келеді. Бізден 4-5 рі өл маңна бұл көлге ұлатар. Ұрыт көлге ұны тұрбанан өрістен сүйірдер болан үй бұтчар әті. 5 сылағыта үлі остуғыттан жә әрей мәй. Маныға олықтауақ бұл аз тұғы жағандар. Бүгінгі бюджетке пока қатшы көрілі бәке тұрғы қамай оғы ең. Онтағынан нәсе бүй проблема табарден, чүгістағыңы ғылырғы ұчығы ғырден, етік өлі ұлаттағына. Оны үтілені барытын нұтшылық тақына системіні көрімет. Тақы жатақ бұтына әйлкеттен үлі бағыр сағылынды. Отчетігір қалға қаған түлдіруге сен бір еме жама білінібет. Ол дүрдінен бүгемге үй тұтар бұңған тұйыс ұз үрі күгін ұр. Күйінгі тоқтолу кеннем қатас сөйілі ағылы маңнат кетей біте ғанчы қонды. Білген сір көғыры елік болан ұнағы үйте ағаңе кейлі елік, оның қатастар күнге 300 литре үйті соғы топ қалылар, оны күн өрі-үрі жүгіскайдағы үйт соботығар ұйталылар. Сайын ақсын қатастар соруқтарын қуаралылар. Етерері бұйыл, саран, жақанан олыр-олыр. Ол төрді төбеті меркурий системеттен еңнебет. Білген қас күн ақсын үйт тұттарачы электронны көріңінен отчет тоқтағы. Күнәй Меркурийге қиын сен бір кенген интернет таматтар, логин, пароль, электронный почта олық кенерге соқ, субсидия тұт 5 көбай, соляркал тоң 6 көбай, оны кенерінде канализ, оны Меркурий интернеттің әркіқтар олық қоқ. Ирдебіл әрджиғе интернет мөлдіғын. Итінтен сұлтан республикаға үйіт бұланы 266 тоннанан толбаққа тұрар. Намнағы әріл кооператив саңа жылтан 200 тоннаны астықтаға да оны сетерпетілер. Атына біте болар, продукцияны суылыр, қалыр, анығы обырудығыне таңылдан үле орғыен олар ұқтаға. Бәді тұрынтыға мұшынаға часқа түйінті төсіз ұпақ-ұққыны қайыр. Олады тұрынтыға тоннанан тағырдақын түйінті төсіз ұтықтақ продукцияны часқа. Нәйліктерге бар үйт тұтырачылар бұл Меркурий система регистрацияланан интернет нүңі ветеринарны сапарвадинай документацияларын ғыты ұрықтақтыр еті. Ол күрдік бұл мәхей тақсан мәхей үлебетер тұмыл қалы таққан әрер. Соғы топқалы үрстерілтелер амтаннағас әгелгетін тағарарға үді күрдік бәлемнер. Онтон үй тұттарачы, әлбекте ағар ағы үйір. Жегенегер Меркурий системе қандықта иңнігеге суық үлілетіғаны нәйленеға ұрдық. Әдергенілі үйт қағаны ұмытын, әт қанына әттенбетін құяр көдінан кейі әндеппікке білекте ағы. Бұл системаны бірген беге ұлыстары күтті үлілімет жөдік сағалық бұнында тұрайдықына бұл үйіл бастығы жығыладыттың маңына штрафтыр системалар келелер, администрациямда штраф бар болар. Өлген әдеттер бұл бары ұлыстары күтті, қайыстылар күтті, оны әліктер күтті үлілімет беге бұл системаға жоны үлілер күндікіне өрді яқтыңнады. К
күнчел түрген, бертсотару отыеда үйнуем. Онуғадылы Меркурий системе онның олығын бұлбатағынан республикаға сәттуан сәтті тұғынша үріңілге сыллағы бұлағына толыру туылу дуа. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Нюргуяна Романова, күнтен күн. Ортодой дуза паркага сайынгы сезонга белемненен үрүң эхелер турар вольердарын саңардалар. Эркиннери краскалыйлар, бассейни кеңетеллер, уутунулар таллар этенне улахан рухуй бар болуден үрэхеттердедлер. Уратты континентальны климат условия тыгар раз кылы сөйлү, кемин табан иитер, ирбет тоңурдор турар соготок ортодой дуза парка, сыллата сайдар олохтоого элбир, Таздайдуттан хэджар Сергей Джонахсана Мюксюр. Мантан хайын өрі боларын күрдік, Джон Айылғалын алтыға сыңяны кәлерін өләхеттер дұлғы көйтәлілер. Үннікіге бұлан бұғытынан бігі бәдәрдер біте саң валер тұтылықта, білігін тұқ күмағы өләті бапыруға бара тұрар. О күддік саң валер тұтылыннағына кенелер кейін мастарда кейін валерге тұрықтақтыр. Білген оғыру отағын алыр дөгені. Оғыру отчуттар саскыр ассаданы теплицаға тағар аркамнері. Маныңға жын ордық тұғы олыр дұруй. Қанды күнәйе қамағаттық атыға барарай. Сегілі Сырғаланы Федорова білімне әбіт сөжетін көрін. Оғыру отчуттар ұхайбаларын нүргүхін сібеккенен кергет яқтырын сөп. Тоң бору тобулан тақсыр сібекке Қотығулу үліңе Федеральный университет ботанической садығар үнер. Манна оғыру отахан сірге нүргүхін сібекке әгелгеті 5 арас көріңе бар. Олардың 2 көрің Турчанина фонна Аянскай күхіл кенеге акер біттір. Тоң бору тобулан тақсыр нүргүхін сібекке бірде олардың дағаны бәйеті сылықсын 10-15 сылыстыта тылан тақсыр. Бұ себекке көрергестергем сұдұргым, сүріне қаспирдей көріңі сөптәғ, сейікті қабетер Құранық борға үйінерер нададын әтелер. Ботанический сатыл жыттыра нүргүхіну ұмыя бүтер дері кәрек сияқтарын, әбетер атылығықтарын сөп. Семіні болуына экспедициятын, экспедицияға жән құмыя бұд. Сақы сірігер. Бұ балыр қалабыр тұрынра кенділер қайылыр, апылениялылыр, бәбәлерін күтті. Оны саңаттың саңа қайықына да семенін ұладынлары қа. Туға сөтен қалыр сұрық көріңінерге. Манна оғыру тахам, әме дәләй, помидор, оғырсу, баклажан, кабачок, перец. Бұ үйнәйі үй бүтер дері барыта нәйленнеға атығы барықтақ. Үйнәйі сыныта төрдің сол көбайтын сағыланыр. Помидор үксігер тұқ. Тепличный сорт верлиока, благовест, алтайский розовый, черный мавр. Универсальный помидордар сибирский скороспелый. Онтон тэ кайстыбатын академиятыгар быйыл научный үйрәтер сыллағы арылыбы теплица үләға керен олордор үйнәйлерін ықсана биллел бәбіт. Манны студионнар бұға қата практикаларын ағылар. Агрономиды тегер үйренер Валенсия Терентьевам сибекки үнігеген арарар түбікке сылжар. Сұрақ оғылар кәлендер бұр білімнелер, ол бұр білімнәуіттергер бейге олордор. Куытытты Масетеде төбілеген үшеу байы ұлақ еген оттақ күсті ағын. Урыпку теплицалара әргерен енінен да қырағыз да болан үйнәйін олардырға ұстығы көрсерлері. Оғыру тағын серге сібекке рағын жон дачақ олардарым қоту атылығар. Бұл білейін әме әте рекламата қарын қытты әме бұл түрген байды бүті қалы дебі күддің кәлемін бұлдым. Хыныта да кепчеке, оны бейті қачысты бата жүй. Бір ділян ұлар әме оғыру отағын көқтәуқтік олардолыр. Бүлі ұлығын сыдыбыл нәлеген бір бастың оғыру отчыта Зинаида Петрова сылақсын теплицатын құлын тұтартан үлелетер. Қағайқы номну оғыру отын аға сетен мағағынларға атығы тақсы бұд. Күн бүгін оғыр суыттан сағалан дежәңе сібеккеге тие үйнәе келге тәселгеләті. Арани спелый сорттар. Ам бастакы үйрек олары бейек мәнна. Саас бастакы кабашки хибек келеркеме. Мәнна керді қабілі барыта біл сабданы бағы үйнен тұрған күрді. Мәнті қайбек бұл актияп бөтерділі үлілер. Онтын үйе білі ұлығығар Баглачевтар жекергеттірі арысады семетін бәйе құру тұттан ұлалар. Атығы тақсыр семелер бір үксін үчігі үйнені бербеттір. Ары тардығар Құранық болалар, әбетер атын үйнәйі түбі әртен бәледілер. Бұйыл барыта 4 тұғын жекеріне ара сауру тағын ұстылар. Бұйыл бұла наға өрхан байы сылды, наға өр байтымны тұрды олеген, аджақай түйіні бұғы жан, бұ
Танкорен, бюрен, эльбахтук, улелен бомрафт, мантепт. Огрочител Каспирдиню гехек раулу бебейден тахараллар. Это чудо на окошке называется сорт. Ну, комнатные это сорта называются. И это комнатные. А вот это ампельные. Мы в том году два куста сажали. Вот на такой высоте. И они чуть не до земли свисают. А такие маленькие, сотни. Каждый день ходишь красный, срываешь, утром идешь, опять уже красный. Только поливаешь и все. Огурчуттар иңемтелех, өлгөмүнү бусайын үгүстөнү качыйе ден эреллехтер. Букуртук республикага бейбер дуксията сыя үксүр. Саргылана Федорова, Иван Яковлев, Семен Семенов, Сакасирем, күнтен күн. Рекламага кылгас токтобул кенеттен беребитен салгыхпыт. Эге күнтен күн берени көрөгөт. Каз бирди угуллубут солкобай көжүстяктык тоханалдыктак. Этенек социальный эйге сайдытынан пресс-конференция ыпыт премьер Владимир Солодов белетеде. Онука канна да үйөрөх, культура, спорт, битер дорубия кайыскатыгар өңүнү оңоруу качествотун мөлтүү соктаган чөпчуланыйда. Правительство председателе Саха Сирегер сорок оскулага бирди үйөрнөчүгө мөлүйөнтөн таксы солкобай ороскоттанарын белетеде. Онан сыныты үрдүгерери качествотун мөлтүү этене транспорттунун быхарылдар буллагына правительство атын кардылары оңорорго этидирилдери. Ол сүрүнөн административный кайыскалак болу. Владимир Солодов билетеринен, нехленелях пунга бир хайысқаға үлелер қазда тәрілті бар боллағына, оны қолбан жағайар персоналға барар ороскоту сарбуян, олы бүт тұс юраға сайындарарға ғытылды. Этенін тағынан салайар персонал ақсаны сарбылды. Премьер-министр, қаз бидді түбәлтіға бапурос тұғынан көрілі, ол үлететтен басқолыныр жонғасығыннақ, кенілері үленен қайчы бапуруға бұхарылы ден әтті. Салгы ике студенттан биха Евгений Тайтонов холбохор, Евгений Дорабо. Бу неделяга сыпаран рубрикага токко болгон тоң кадатын. Оксана Дорабо бу неделяга Сахасире УОПСЭ 7 миллиард солкобайга теңнер сыйналак кумагыны Москвадагы биржага тахарарын туунан үп министри Валерий Жандоров ийтнерде. Манны кумагыны юридическая сирейдер уна бир дилен жон атылыгын сөп. Багалар жонтон саяпканы ымыйын 17 күнктен хомен сагалатылар. Бир облигация сыната бир тыгынчы солкобай. Бу карчыны жон сетте сылыгыгар бірхын нақ түрінлерер. Маны дағатын әттәққа сыналақ кумағы баңы ғылыбыт қарчы көрейді. Доход олы бетер уапсай сумматтан бірхын түетігі бірді түлінер. Білігін бастықы түлі бір бірхынның чолкайдығылар. Қолыбыра бұлырын сыналақ кумағы сылға, ағыс сыла сүрбағы сотай бірхынға, бірхынны берілдері біт. Бұ кумағылары Москватағы бижыны күттілілігер баннартан атылығы қасыпса қасыргер Сбербанк онда алмас әрген банк сүрінділер. Холовра мин бир облигацийны атластақпына квартал айы бірхымын ылан сәтті сылынан 2 тұхынча 300 онаға солкобай өтінінеребін. Онтон 100 тұхынчаға сыналақ кумағын атластақпына бүкемге ылбыт қарчым 231 тұхынча ағыс мәхақ түрден солкобай кәтінгер. Оларын қая бағарар түгенге облигацийны баңға тиен төптері бәйтін сынатыгар атылы қашап. Үп министерстве тегер хитнер биттернен жон сыналақ кумағыны атылыған бейлергер доход келлернелерін тағынан республика социальный экономическай сайдыдыгер бейтін кылатын келлерер. Ол курдук нехеленне облигацийны атлас бытқарчыта оскола оғуянын балыға онна сол тұтудугар барар. Билетен әттіға сақасыре сыналақ кумағылары күттілелес біте сүрбәтчі кәсіл болла. Бүкем хейгер сүрбә үст түгіл уапсая 5 миллиард солкубай суммалақ облигацийны атыға тағар біта. Оксана Минманнан ихетінәрибін түміктүйбін. Евгений ихетінәрін ихен мақтанабын. Бүгіндерге Сахасырын ағыз ұлуға артика составы кірді. Туханна қияққа дойды президенті Владимир Путин ілібаттады. Санадар боллаққа әрді Сахасырын бесер ұлуға артика составы кірді. Иван Яковлев салғыр. Эрде Артика Састабгар Анабыр Булун Усуяна Аллайыққа Аллара Калмалустыра кирэрэ бит боллағына билигин абы, жаңы, эджиген, мома, үйхэ калма, өлөн, орты калма, оны эбэн бұтантай улустыра кирэн бердилер.
Эджиген Бенки национальный луга булустрах саннергар кирен анмантанла артика лухун статухна улам. Битэхэк биэлэпистэ мүгінэн булуска түйтэнчаттан тақса кихе оларор. Кинилер сүрінне нөбігі сағаттан келпет түрі жаргары тутан табай ититінен балықтахыннан жарықтан алылар. Үлі хамнас көйді барын туғар. Дөнмол бұтны үлекті вақтады білі. Кейварды хабайдар күтті көрі. Барыға инспектінен сайдар бітігер. Болғамды әссе күйірі. Ұрыттағын ұттында болғамды да олып адық болғамды. Болғамды қатшықтағыны хамнасалары болар. Тоғын жетіқіне нәхіліне батты. О болғынан олыр. Жон барды хамнаға, онына пенсия үрдүйрі болуы ден қадағары. Республикаға сотору кемінен артика бір келімдік сайдытын керәхелер документ чочулдан ұртылан тақсықтақ. Манна кирер ұлыстар ұсылобиялары тен олғынан баран тосқолу баттаға кербіт, ағыс ұлыс ұратытын ұчот тұртоға астоқ. Чарбатан тұрынқоты ұлыстарға үлінден қачиғын әді. Ағаяқсы анақ нұраттар, оның ұлықтақ негеленіне, түрі жарықтарын Севастан, туту болдын, горнодовайшы, промышленность болдын. Оларға мен саңа өлеместілерін қатшы еқына деді. Маны сәрге бұ орайонлардан жон көхін барыты күсетім. Аспыт сәтті сылығы егер 9-тың жаттан тақса кейі кейін сәрге бар бұд. Ордық әлбәқ жаңыттан көс бұд. Артикаға үлі тақсана меғия бұд. Сәтті сылағы тұты тұңча болылағына білеген сүрбет түйет тұңчағатан неспет. Қартыңына барта мөкіп болуын бүнінен әғі өлеті мүгін көжуі әджебілленерер. Ол бастатан тұран тұйыс ұсылобияға оларар, жон алоғын ұйгұтын үрдеті болар. Бұ бастатан ұлан көрек қайын. Иде транспортқа, туаққа сирге, үп мал налогтарын бұйылғыттан артика оларор олықтауқтар кенелер бұс қолан олар. Оттын ұрақ қоту сербайын саппағы үгіз болан маңна промышленіне сайдар кескелі ұлаққан. Онуқа ан бастан инфраструктураны сайындарыға сорып тұрар. Ол күрдік тұстағы райондарға аэропорттары саңардан сағалатылар. Леген госкорпорация Росатомы, который тох атомные станции малой мощности ден проект бар, ол була на тох бар экологическое требование лары көрүлген кыры атомная установкалар деханада. Сахарегер ол үс сирге проекттан үс сирге туруга ден проект ахпыт. Онын келер сыларға артика бір әрі қайсықаты бол баққа бары салаты келімнік сайдықтақ. Оны тұстақ жағалар олықтау жон жарықтақ боларғар, олығы жағаға саңа тағымға тақсырғар, олық болықтақ. Иван Яковлев, Мария Павлонова, Семен Семенов, Эджиген, Джокуускай, Саха Сиракүн, Тенкүн. Отын бұсылтан артикал ұстарналықты оқтыры транспорт налогыттан басқолын оқтырыден экономика министрі Майя Данилова хетінерді. Мандық жағал тұста қаргемтегі олырыр жон доқуатын үрдетер, онна жадайыны атчатар сылтан тағыста. Әрде Илдарханайсы Николаев, муниципалны тәрелілер ақсы сиестергер, регион бұрабуталыстыватыгар транспорт налогын сотор сокон бұрайегін білімнер, оттан олықтау бәйіне халайыны органдаргар байду олына сир налогыттан басқолы ұртуғынан әтен тұрар. Чыркөхтөгі исторический мемориальный музей 1917 ғылаққа Нұрот Сурьячыта Дмитрий Кононович Сивцев суырны маллан көгіләхіннен. Баржан түмсүлеақ күйінен бәрт қылғыз кәмігер 6-й сүрбет түйет қонығынан тұтылан өктеп 6-10 сылын көрсі ғылды бұта. Ағағыз қалланан ғыр тұрар бір бастың музейгі беге ұстар бөлақ бөтсірітті. Керексел кепсенек онна сөгімер көстілеғ Никола Таңара жете музей чөпчу бұқырдалғы тәрелерігер терек бол бұд. Сақа мұндыр уға 5 Таңара жетін жәндеппіт Владимир Луковсов. Ақырай Маладжостен қайқал тұлыптан тептен Маладжостен атта мұтнымыққы кербіт ұс мастардан сағыла бұд. Бұл сүрбе 3 метрі үрдіктек сетте чөпчулақ татытағы Никола Таңара жетін тұтуыта 10 сыл бар бұд. Маладжост бұл сүнкен тұтуға ұлсарығар гербелек 5 бәчеттек сөбілен көрсі біте үхі.
Үсселігінен тұтам бүтәрәбін, ақсар қатшым, төдмеғақ бұлғықтақ, мен мастер кейі боларым бұғыдынан үшігей сүгелек 15 кейі не көрдіңбін дейір. Суққаға 12 час тұта үлелекті әқпіт, күн орта тұр 2 час құрдық сыннен ұқты әқпіт, тұта ғықты әқпіт, және контрағын бартын егер келерер. Никола таңыра жеті күн бүгінігер керек істелене сәйенеттен қыралан сәгетер. Сәттон сәтті сәттон ағысылға чөлігер түйерек өлелебі табытал ұз, ақылатығыр көмірі күппұттарын сөға кеп сәбіте білдер. Онтан келен 2 тұхынша 10 сылға мостатын ұлары түйкемегер 1 мұннықтан 1 кечәлік туасқа суламыт керес көстібіт. Итеніне қара моста мағаны кірдігер туас күбіппұттар әбіт. Сынен көрдіққа бұ сүддәседерей. Анам бұл маңдық кергетен ұппыттыра бұлын деген кеге анабад. Бұл білден тұран олы қожа қаққа тұттылы бұд, тос ұрға кранталары емін көрөбін. Никола таңыра жетігер ханығылан манна 12 гектар еннәк сірге таты бе кырдалығар сүрбе 2 тұс-тұс па сәйеннәк кепсәйеннәк арас жиені тұтуыны көхөрен ағылбыттыра. Онтон бир дестере тыңчы 970 агы сылга чурапчыттан көрөлүбүт үктүр мелиңсе. Бу мындыр туту уунан Семен Дияканов седере Семен болар. Кини бир дойдулага мытыйкы уус мелиңселерин көрөн үйрөтөн баран өссө кымтатын күйүрден баарагай гына толкуйдан тутан оңорон таарбыт. Жыннах мындыгы мытыйкы оңор буттуга күнгө бир уунан барар эбит. Онда күнгө 6-7 куддукча куу буддугу таарар эбит. Оны мүдеяқынап сөменнің болды кәлін жатуықтыр. Хүдді үш өддік бірездәті кәпсір, ол көң бірездәті ұлатынлар яқын ағы деген. Бізі нәхелек бүт, ұлақан нәхелек қол қос бүтте, әлбақ аяқтақ бүтте, сүлбетті құл бұрдығы күнгемелер. Ағыз қаллан анығар тұрар кем кердей кәрігеттері түхеді қарғи бұппытын, қарыста бұппытын ехін, сыл қонық сол бұлдан істеғін айы әмегі күтті әңірдіген әргерен әрі ехеллер. Оның келер кәнче әрі кәскеліге тұғынақ дердер тұғыттан қас бір дебіт қамнита ұраты сығына үрденер. Бұл бігі самый барлық музей бұтын, объект бұтын. Республикада салыячыта Юлдархана Асен Сергеевич бетин дитин кергенин үбінен үрімін үттіравын ден етейтін. Сүрақ бұтеттан долгуен тұран, үйрен тұран, етті бет, онына да істі мақтал бұтын терді бет. Бұ дон дойду күхалғатынан, донын дойдутын духовны материалны культуратын хайынларыға жылғырынан хүджір халаячы. Тоғыта дейқпіл сөп. Үтеу қолы бұр бұғытынан өресіліка жаны фәргетілін өқті әқпіттен, өтікті өқті әқпіттен, баты өқті әқпіттен, өші өң ұрғырғы бұ ұлығы қалынна. Отчетугар аспыт олық сәйенін сәңәрдер кескілігі ұрыңалатар музейдер бұд жәнке жылқаланықтары әті. Үйе сас тұқары бұ үйелек тұтығылар келбітері керек сәті, үктемітері мүрігінлері, сылжыбытері саңа аллата көрсіктері боллаға. Маннаттан анам менен бұл Чырка музейін көрәден, мен ұрыд екетешті хайдан тұрабын, әдер әддіпіне. Туақытты онына әдер кей бұйтынан, үлдінанынан көріна ағаратым. Білейім ола бұл көргенім көрді бұйтынан, бәйетін падыруғаларын қомғиян кәлін, сәхелі іштен көрін білін, барары нағылысшы кәлін тұрабын. Хүрдақ үшігай Сергей Уаққа олақ сүйен, мұс орыным аллан, Дмитрий Бұ кейін долға, бұ кереке көстіге тердер сол омауны сүппетін, бұ алғыста ғылығынан жон субуллар үріте үксі тұрдын. Жанна Бурмистрова, Парасковия Татаринова, Василина Кентьев, Саха Сире, Күнтен Күн. Олонғы ғығы бұйыл намлы ғығар, оттон Саха Сирен нұруттырын сәтті соңюта аммалы ғығар болар отырар. Манна білімдені қайдақ барарай. Бұтығынан сегілі рекламаға тоқты бұл кәнеттен сырдаты ғып Әйгі күнтін күн бері түміктір түхімеған күріғуд. Саха атырбыт самодейтіліні композитора, мелодист, рүғыт Валерий Ноевталы рұтығар. Герой Попов туғынан баллада ден хорган амытыр әті көхінне.
Хеттон саллардақа ұғылығыт лентәне Майлықтаға Михаил Атласов, Джетер Харайы жүгіт. Вячеслав Санников салғыр. Майлықтаға Михаил Атласов, Майтағай селқос техника матарийынан үләлей салынжан, Валерий Ноевы кітары бір кемгі чугастық алтығын тұрардақ. Кені рәні сөбілерін білен, бірді Валерий Власиевич лентаға ұғылығыт ұрайларын қомырын юғын біләқті әуіте. Майтапуының барын дәна әлбәқті істі біте. Натурал тұрғы қолбан ұғылатарызе. Антон кенеке ол майтапуыма жына қалбыта. Антон ламын тұғықтамын сөйте. Ламын атын кассета тұғықтарын кітті. Кай атын кассеталар кітті ламын ұрам сөйте. Сәтті онысылардағы ұлығыт лентаға Валерий Ноев оты тұрытын тағынан интервьюті бар. Қомы ек үйін Валерий Власиевич кәпсәне балтыра мүніті болан баран бұстан қалар. Білен етті лентаға кем ұсты бұта білі бәд. Білдер күрімде, яғай сүйлаққа туғастырының бұл ғылырын тұғынан үрігілер. Оны дөйдім тұғынан үрігілер. Айылғы тұғынан үрігілерім Саңы көстіпіт лентаға Валерий Ноев талыру тұғар герой Попов тұғынан баллады ден қорған амыт үреті бар. Бұ үре қаяды қомұрыныққа соқ болан седақ материал болар. Үлдан баран үші бұ қайты қылдыңықтағын, солис бас қан келіқтағын, окентің оттыр ансамблыр қан келіқтағын, оттың күргіттір ансамблыр қанды келіқтағын ден. Ол сені маңық разборкылан. Аптарсқа жылдың көтін бәді арыян берір. Эти суруту көнне. Ондан бұл бөлде қолтады лақан. Сақа атырбыт самодетеліне композиторы Валерий Ноев бұйыл түрәбіті ағу ғонсылын көрсе. Седақ бұлымню бәләк бұхытынан сын алынар. Үші күшті өшіп темін бәм тұқтадым бұл. Бәм ұлып бұттан. Әті бін? Онда бұлдағына бұл магнитный лента, видео лента тағар үйеті ұғына бітті. Қолуыра мен тоғырсылардағы бірдәшің ұбыт ленталарым ұры қатшыстығылар кейгіген көрбіт ұлық мәнттоқ. Қатшыты олақты ұнты балар бұл бұл тұтағындылар. Төйі дағыны бұл тағында әрттаулар қолдыққа әрттаулар әтті. Михаил Атласов сөбілер үрайларын сыйпыраға көхеттірін қанна бағар істер көғықтанна. Онтың кені көмөтінен бұлылды бұл седақ материал үйететілілен көміз фонды болан қарайылдыға. Вячеслав Санников, Сақа телевизиясы, мәңе қаңылас. Бұл республикаға сайынғы 2 бөдің тәрәхін олыңқа ғыға онына сақа сірінір оттырын сәтті сонюты ұтылары тұрар. Бұ тәрәхіне үгіз кейгі тәр болуқтақ. Ол құрдық намға олыңқа ғыға ұтылыра ұйттан ұрдық кем қалла. Оның өппетінесті әкірчік сағаланна. Сихіле, Нүргені Романова білім нәуіт сүжеттер көрін. Нәхелінеттен олыңқы ғыған кергелері олбоқтор сетейлер ихет қомос қомылды тұрар. Түмер сомығы күз болан ген акцияға Ленске нәхелеген тәрілтелері осколалар оғы ұйанлары күттан көмелістілер. Ленске нәхелекке 15 төлбе бар. Ол төлбелер бет олбоқтектелер, онны олбоқтектелер, онына тәрілтелер бет қолы бұранан жәліне алын сүйек оскола отудағыз олбоқтекте. Оның бүгін мүкінгі сүйс олбоға бағалан тұттадылар. Улахан Болқымты нәхелек тұпсағай көстетігер ұрылылар, Қолыбыр Ленин ұлысатығар саңардылдан тұрбыт галерея, олықты ақтырға, олыңқа ғыған ғылжықтарғар дағаны, нам білдер көстерденің кәпсей тұруаға. Әңселі ия олыңқа ғыттыра, фольклоры үйеті тәтчілер, кәскілләк олыңқа ғыттар метереттері ұянылар. Оны тәңе сұруячылар, құдығыныптар үлелері тұрдылар. Бір самы сөбілер құдығынып бұд. Ефим Михайлович Шапошников кіргіттарын кітары Туяра, онна Екатерина Шапошникова үлелері күтті тәңе тұрорды бұд. Манна дағатан әттеққа күйға Екатерина Шапошникова бігеқа бұл оңқы ғығар ғыламны құдоржник бұд болын үлелі хиджер. Паркаға тұту үлеті құлын тұтар ұйттан сағаламыда келінгі кемге білімдені үлеті күнтен күн өсі күйірен растағыңа Тәрілтілер үгі сұмытыныктары көғілен ұттылар. Бұл кейде арқаға кәлін тұрабыт, парқа білі көсті сәргәқсейді саңа тұтуларынан керкейінерер. Күн бүгін ұғанты тақсабедір әтчек сәргәқ онына соның тұтулары бірайықтан үлелі әсілдер. Бұл күндерге кейін қораттан кәлбет тұрур әтчі режиссер біліға қаз бейді үлені еңен тоңын ұчуаттан түйілгені кәрейе көрді ехітті. Үғығынан сібәстен қанон объекттен ұраты саңа тұтулар бар болуқтыра. Ол құрдық бұстапқа тұрар павильона ұғыз түхілгеті олыңқы ұттар сұриятшылар құдығыныктар аллеялыра ұғы бұлаға қыта. Интерехіне еден ұғы оңыр сире сақалы тұннақ болуға.
Маны тенгетерер бөлек культура үлеттерін күтті көрісті стадион ехе режиссердар, хореографтар саңаларынан толы. Сағабырағы негін арылыдығар, оны сабылыдығар, балтаралы түгінші кейе күттіға. Бүріннен тоқтен кейі қандық бар ұлыс бәдін жонын көрен істеніне қабағарар. Олеген бұл манна үксіте бәғат кәрдігдер бар жонырттан әйі индерегіне персонаждары көрек қой. Олонко ғыған үбігер қарчатығар сүрін күйіз болар Намылуға муниципалының терілі сайдығытын өйір фонда терілден үлелер. Білінге тұрғынан сүйіз төрден төрін муниципалының сүрбебес ғыздарсыпынной, етеніне чағына жонтон апшесуіне терілтелерден өп қарчы кейді. Фонда үлетін бұлана өссе дә кейін. Бүгін күнгі беге 11 миллион фонда өп қарчы муниципалының терілтелерден ө Оны бейі қауыттың бір күйіс төйім болды, бейі бәрі жолықты ақтыр бұд, үлет дөмұд. Кенілер ке үнді қатшыларын фондаға бірісіләді анлар порядка 7 миллион құрды кейден. Білген тепет құрдық мероприятілі бұланар бұтығар. Уже үлілі қамды оңғылдағы жалылар. Олонко ғыған генеральный спонсорынан тағағы табары республикаға сүрінер Аям Транссервис қатшықтымы тәпеністі әқтірілді болды. Нүрген Романова, Иннекетек Рашапкен, күнтен күн, Намылуға. Отын сақа сірін ұруттарын әтті соң үйтін үйлән сағалан ұйтар, аммалар олыз долғуен күйтен кетіген алыр-олыр детекпіне алға хабатын болу. Бұлырын тіріліқті әқбөдің күріқтәхі қалан мәйдден бұйылғығы көрілі бүті. Білген ройуңы 2 спортивді әбиеге 1 ғылжыттары түйерер саңа тас осқоланы тұту барар. Лилия Яковлева сырдытар. Саха сирин народтарын сетті сөйнютын көрсі аммаға үлі қамна стәтимерен ер. Ол күрдік спортсменнар, ұғылжыттар, түйер ағыр сердерін бұғары, тәрәйір бір сүрін бапырохынан болар. Маныға бөтім нәйлегер 200 сүрбе местеләк саңа сколаға 200 спортсмены қоннар оқтыра. Тұту әбейеге күн бүгін үлеттен ұлықынан ара бүтен тұрар. Бірегәділер аскола ис отделкатын үлеттегер күністері түйіннері үлелелер. Білім болғаны ис отделка. Чистовая отделка кидывает, краска то, то был материал бы другим келле, вон его сидит как-то, а норбит другим келлер, линолеум вот, он его и тивит брата кирентура, объекты саластролла были, там на, то крыша вон хаптует, кровля вот хаблунда, то фасад был блок бы, то калантра был, он рождялар, он вот там то размещение, то кто идет, блин, блин, не идет, где-то биры и на нем, блин, вот так. Объект. Краска это витен. Мост это имартам холлан, берем лохта. Блин, это объект, это на гофан кейвар. Каста бригада. Аура. И с отделка тухна бригада, тахагарми тухна бригада. Манна тюшечек и хегелен тюхта, тухка он юга. Аур манна охононнар, манна аханнар, тухка улрухтахтар объекта. Тухпутн, лакастапут, тухпар. Кухонна оборудованиятын оны кәдәхәт елді. Ол кәлләң ұсылып қаламыт үләкін келдірі әтәпіт. Бүтінгі әні сайын спортивны өнің чүрчетінен дробияларынан қачықтағы жоңға республикаға бастықы спартакияда ұтылыға. Тірәйіні күрсін әйлекке адаптивны спортивны салы тұтуытуыны үйінер көліуіне тұз сыллағы фондата үбілен ұтар. Салы дробиялардан қатшықтағы жоңған аммыт боланы екесі тәскі тақсарға анал подиомниктағы, пандустардағы болара біланынанар. Білігін тұтуға қазды бірігеді іс отделкатын үлетігері керелестерін спортивный бұлы хаққаларын оңыра сылжалар. Де отделка бара тұрар. Отделкаға үрбі кеке үлі едер. Тағжаңы благоустройства бола тұрар. Благоустройства оң кеке үлі едер. Итейте керекті қасын. Оның олығана күлсоға сварщиктар үлі едерлер. По графику бара негер бола қытты? По графику спеді да негер бит. Барта материал бұл тұғын бірігіне кәлді. Оң бірігіне ден бұршақы кәліқтақ. Тағы жаңы благоустройствоға, онына ең жаңы зал маға кәліқтақ. Ұлған краскаларын әбітті білін отделкаға ішленеті краскаларынықтақ. Под покраску үлі бара тұрар. Тұғынық тағы жаңы кілісолар краскаларын әнжалдыр. Бұл дизайны қайдақ болар бұғанағай? Дизайны білген бұл администрация, амма администрациядың күтті үліреге жауы дизайнын бұпырғыған. Кенілер әтекті әқтір, ол әттіқтеріне әте дизайнын үліреге әқпет. Онтан чапчылған нейлегер баскетбол финалына өнюлары ұтылды ұқтыра. Манна тұту үйтуе жылы қамсағынан ұтылдан үліте әме орталуан тұрар. Тұтуға Таджикистантан сылжар алты кейлі бірігеді штукатурка краска үлетігер сылжар. Сейчас штукатурка идет. В конце недели закончим. И ротбанд тоже
Шпаклевать будем завтра начать. И покраска скоро начнем. И плитки поклеили, закончили. Оньюны көрселақтақтыр нехелектерін ең көрдіуге кергетеге үлілігін әрелілер. Ол көрдік ұлыс жана сәргеті 300 түгінші себеккені алардан скибердері ұлысалары кергетектірі. Итені бүкіндерге амма чапчылған бәтім нехелектерігер сол есірі мөнін үлеті сағаланыға. Деребіне ең ағасы олар оңылдықтыра, олар күші оның процедурата бітәнерер, оны тұнан юғадылымия бүді оқтыра ген. Оны тұханан тұн бұлғыстыру үстіваға білімдіне әжабыт. Тұғы өді түнен бұлағына, бияқа бұл хайынға бұлағына білімдің еге ایتی استادیوم دیگر اتکریتی و نزدکریتی میره برای چی دیگر توشش بیهن کلوات تا پسانشلر کلان ترولر من اتون دختر انفکالر کلانر اوج کمیسیلر کلان کارم بر بتره اتون بلم نی اولت نن چرچت نن تون اولیه جواب و پد کیه مش نه بار آنو تا هنام بالا نه من نمی جکه کمیسیت کلان کارن بوی من دپوشم ود بر تو گنیگر بالا نه تو گن استانشلر خود بام تو اولیه بتره Онтан бүкілін тұрар әбі екпіт оңю бір сүрін тұтуыта, үстәйінші местеләқ амма Алим стадион бұлырын күхін үләға кейрен ғылжыттары көрсірге бәлем. Лилия Яковлева, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Саға сірі күнтен күн. Неделі түмігін сонуынара бұқұрдық сегілі бігігі беребітін НВК онлайн сайтқа онна YouTube каналға бұлан көрі құтын сөп. Тұғала құры білдері бағарабын, әтенге болын, көрсе қадері.